Wala, sayang. Laki sana. Yun! Yun na, yun na. Baba. Parang may umangat dyan ah. Laki nun. Uy! Yun na, nakawala. Bulig tol, malaki. Alaking dalag. Nakawala pa ata. Yun na, dito. Sino? Tumakbo, may paa. Tumakbo. Nawala. Laki nun. Kita ko na yun, laki niya. Mangat na yung buntot niya. Kalaki nun. Wala, sayang. Laki sana. Yun na. Yan na, siguro ito na yun. Okay. Paldo, bawi. Qualified. Tapa. Left and right. Left and right. Uy, left and right ako na eh. Ay. Uy, tilapia lapad. Laki oh. Yan eh pa. Laki nung nahuli ni Nira, no? Tilapia. Lumano ka, tol? Alam mo na. Oh, basay nga parato mo, Koy. Mukhang malaki yun, ah. Aroy. Ilalim. Nawala. Laki nun. Lapad ng buntot eh. Lumabas na yung buntot. Lapad. Yun, nandun. Oh, talagang sniper, oh. Talagang bantusawa. Gloria, malaki yun. Sarap yun, snipe. Daing. Yan na. Pinukuti na. Sarap yun sa gin. Uy! Ulang. Yun lang. Ito, oh. Ito nga yung lando. Ulang, oh. Lando yan, tol. Lando na. Tingin. Lando to, lo. Lando yan, oh. Lando. May malaki dyan, may malaking bulig dyan, oh. Lando, mga idol. Nakahuli. Yun! Maliit ba yan? Iba yan, Jeff. Wow, tingnan. Maragulitang nandun, eh. Tahu? Karakala tilapia? Ha? Ha?